social media rogo tabuk tomo nukha ke bujia sujia bubagra no se hamya salaija tamni montri podna tamni alliance rokhnoi amrong no thani je sine nungnai Tipra sarok kaham ke koksin pining nadi 1982 o agi TTADC tubulai furu TUJS rok chini mutai salangjak samasaran Tripura Nagendra Jamatia song Congress ha ke central hapang tongnai rok bai ajora wo milia wei government o habyanga ke amtiki ADC implement dang khama ajora wo baksa buksu bujia Facebook o sawi tongu TUJS rok hai hnoi nge TUJS hai hinga ke norok ADC tongi de matong kamu hunu tabo ADC sob tu buse saimia bororo asanero nogo tongi hanyo per langkan salai tong layu are boba gara no jora de dita boba sawnya tongli IPF ti hai ingkha ke chini je o ekor chan khai tumane amne implement khajing angke jora lama kni kesaro chungte sa phirogi fainai hinai hage amsuk se rangsana ni bagi boba gara amti khai tong ka agiun thangpa kemla puila puruno tamni bagi bujiang maklai kheti prasarok amsu kunu chap malia norong no wanchung naila thang je ekor chain khlai to mani Tipra sarone hamkrai ni bagai amo nung sarkar tongya hanga ka amo implement da khaijang no je bubagra ni kok sai tongmani jotono nang leo jago party no imported tar di mani tomba nung je jago ni Tipra sani hamkrai ni bagai nung man thai man nai tong a jago no nung ma thang nai ta nung kuno bottle bongya kuno mi milia kok bo saya saisung nung hana nango hon to khaino no ke bore phane kire hasi hake okok rong no sung politics borgia chung sai masanya okogya Tipra sani hamkrai Tipra sani thancha se nayo joto borong no hake o topic ni tise social media wam se kok banglai tonglai khang ke tom sasene hino Tipra sarong hake bubagra ni je wan chungmani hinga ke tabuk je Tipra sani ekor sign khlai to mani amno implement khanya ni hinga ke chung milina nango government tongna nango borok central boto chung Tipra motha rong no hai tomang samangle nadi norok Tipra sarona hamkre ni ria ke bo phano borong ni faida bong ni political faida tong ke se amno se borok samung khlayo hayang khaya ke bo phano ADC manma bo 1982 o ajora o TUJS rok bo congress rok bai milia hanga ke borok ajora o ADC ekot sign khlaigela kamu central tongnai ro amoni bagai je propano nung phano bunyo manir na ke ni faida krisara nung ke no reglak hai maganang reglak haisi amoni bagani bubagra no poito tongna nangnai bo amsuk jora kok no bo bini krak khai bo man mar nai haya sak sung kebo bai milia nei bo phaikya amsuk jora haike agile bubagra no kaham saw tabo ke bubagra no hamya se kok sawa amti kheleng lai agi khele party no hamsa ge sung je party phano khlai bana mo chung bubagra no simse hamjabu hunei salai tonglayo haibana ta kha bubagra no baksa buksu poityo sai ngai bubagra no bage hamya ke salai tonglayo bubagra amsuk se paijang ne hinga ke agi puila pruno paije ke paikhamu bo amsuk jora logi na singi tongla khamu haise amono bubagra tabuk bo sawai tongu chung chini samung je chini sanmani je ekor sign khlai to mani amono implement khaijagi hanga ke chung o jagao yaprik bar sab tongya hne tabasi bises khaibia bubagra no bubagra agibo saitong je chini constitutional solution Tipra sarong ni je hamkrai no gosinai borok bai chung tongnai hapango nei ajora khai salai bubagra ni loglogi bubagra hanyo nei tabukhe agibo bubagra na hamya ka sanai tabu ba hamya ka sai tongnai amorong ni koknai se tabukhe bubagra no borok sudi se hamya ka saja amoni baginyo party jes panang tongthu amukunu matter ya nung dofane hamkrai dofane je man thai tongmani amono manani amasi important hake tabu bubagra amtunyo saitongo je borok chini man thai je sign khlaijak accord amono jusin lama odeng modegori hanga kai chung kipili phaine chung tongya bongni logyo nai amono bubagra udaharon ribo saitongo agini TUJS rong no ADC sign khlai tum mani jorani kokno bubagra sawi tongo ama haino tabukbo ni sawi tongo bubagra haike je bujinai rok to bujuo je bujiarong no tamo ni sanai tamo bokhorok tui tonghnu kisa wanchung nai di agini laibuma kasam Tipra sarong ni wanchuk nai di tabu wanchuk lai ma hai ajora o wanchuk lai ke sujakok ajora o chung ADC mangla khamu tabung nung ADC o tong mani Tipra sarong ni kisale rai tong mani amni ni kisapan kering khamu haisi amono bubagra no believe khanya nango amsuk jora chung bono chance ru fakya amsuk jora chung bono bises khai fakya ta kisa chung bono bises khai nai grana hai nogo tongi simi kok jatra potre sawoi bubagra no bage hamya ke sawoi among ya haisi
nung khlainai di ground thangai busuk bezal nang busuk kosto nang samung khlainani nina bukuk bai hai antui ke chawri ka kanya amting thang nam ti able jushino nung Tipra ni kaham nai to hakai chup kha tong tong di tabuk jora wo khnai mali able social media pekhang na ka Facebook pekhang na ka amri ke kok hamya hamya khnamani amano jani o kok no sajigyang to hakai anona kardi ang je ani bukhani kok soi tongmani je soi to kok tongmani Tipra saroni je agini bai tamungni amona ang joto sawri rebekha komani bising tike sahode amono norbo o video no norok chajak tong hakai like ready channel no subscribe khai di bell icon click khanyen tapok di je prang video kutal dawo nong notification sokinyen bel gam sunu tini video hambai